山田千夏と言います。千夏山田 from 東京、ご所属はご所属は所属は東京に住んでます。いやいや、お勤め会社員の方ですか？会社員です。She's also an employee at company. 先ほどのお話を聞いていてとても分かりやすかったです。ありがとうございます。It was very plain to understand, so thank you very much for that. My pleasure. 全人類に向けて、25人の使徒、あと25人の預言者、そして100人の使徒を使わされて、神は全人類を救いたくて、慈悲を持って見てくださっているということだったと思うんですけれども、歴史を見ると1000年以内にはそういう預言者などが出ていたと思われます。これから先、ムハンマドが亡くなられてから1400年経ってると思うんですけれども、今先ほどもありましたように核戦争が起きそうとか、人々が必ずしも幸福だと言えるような世界ではないと思います。でその中で神はどのようにこれからの地球をお作りになろうと、お導きになろうと思われているのか教えていただければと思います。よろしくお願いします。ちなみに125人ではなく12,500人と伝承ではあるという話ですので伝送しておきます。She was saying that I enjoyed very much of your explanation that Almighty God had sent 25 named prophets, the messengers, and other 125,000 messengers in tradition and others. However, those prophets and messengers have been sent and worked hard to make betterment in the world before 1,000 years. So after the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam passing away, now we are facing in the world of difficulties, a lot of challenges, having nuclear weapons and so on. Human beings are in danger. So my question is, would you please tell me what God intends to bring the people, bring the humankind to us? The sister has a very good question that Almighty God sent several messengers, 124,000. Last Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In the last 1400 years, many changes have taken place. Now war is taking place, nuclear weapon is taking. What is God now planning? What does He want to do? What you have to, Almighty God knows what is going to happen in the future. So all this He predicted in the Hadith. If you read the sayings of the Prophet, how the world is going to end has been predicted. That people will make tall buildings and they will compete with each other. Now you know the tallest building is in Dubai, Burj Khalifa. Second tallest Makkah Tower. Now one more is coming. All these predictions are there. So that's the reason new messenger is not required. What's going to happen is already mentioned in the Quran and the Sahih Hadith. And even the solution is there. It says that again when what will happen, it says that the Muslims should be on the truth. The full world will be against us. We know that. So these are predictions given. We don't require a new messenger because Prophet Muhammad is the last and final messenger, peace be upon him. And all the guidance required for the human beings is already there in the Quran. What we have to do is we have to follow the Quran. Irrespective of what happens in the world, good, bad or ugly, we have to follow the Quran and we are undergoing our test. God will not ask us, why are the other people killing? God will ask you, did you kill? No. Did you try and stop them? Yes. So we have to follow the guidance of the Quran and the Sahih Hadith to pass in this test. とても良いご質問くださいました。ですが、唯一の神は全て、今起こることも未来に起こることも時を超えたお方ですから知っておられたわけですので、事実預言者ムハンマド様のそのマリオさんの原稿録を通して未来を言い当てる予言しておられます。例えば、裸足で生活していたベドウィンの民が高い建物を建てて互いに競い合うようになるですとか、現在実際そうですね、ドバイのハリファタワーが一番で、その後サウジのマッカの時計台ですとか次が来てるですとか、そのような話がありますけれども、とにかく
神は全てを知っておられて預言しておられましたと。でそれに対しての解決策も与えてくださっています。それはそのコルアンと預言者ムハンマド様のアリサラトワサラムお導き、つまり原稿録を元にしたお導きに従うことであるというわけなので、そして人間に求められているのはその神のご命令に従って生きることなわけですから、ムスリムが正しく、ムスリムが真理とともに正しく生きることがまた、ムスリムにとっては求められていることなので、予言としてはムスリムが世界中の、的にされるといいますか、世界中の人たちから敵扱いされるというようなこともすでに予言済みな予言ですでに言われていることなんですけれども、そこでこそ私たちムスリムは自らの試練を謙虚に受け止めて、問われるのは他の人たちが人を殺めたかではなくて、あなたが人を殺めましたか、いいえならば他の人たちが殺めようとしているのを止めようとしましたか、はいと言えるように、私たち自身が努力して生きていくことなわけです。Sister, have you read about Islam? Have you read about イスラム Islam? について読んでこられたことありますでしょうか。 Have you heard from your friends anything お about 友 Islam? 達からイスラムについて聞かれたりですとか、ありと So what you have heard, do you like it? イ Whatever you have ス heard, ラムのことを好きになっていただけましたか。同意されます。はい。 Yes。 yes? Do you believe there is one God? Yes, one God. Do you believe? イエスの神信じておられますか。はい。 Yes。 信じてます。 Do you believe Prophet Muhammad is the messenger of God? ムハンマド様が神の使徒であるということを信じられますか。信じます。信じます。 You believe? はい。 Yes。 So these sisters are the two things for any human being to enter into the fold of Islam. These two things are major thing for anyone to become a Muslim. この2つだけが、この2つこそがイスラムの、家といいますか、イスラム家族、イスラムの範疇にどんな人であれ入っていく上で欠かせない2つの要素なわけです。もともとその2つは信じています。Originally I have already been believing in those two. So if you're believing, then according to me you're already a Muslim. もうムスリムなわけですね。そうですね。Yes, I am Muslim. She's a Muslim. But who? No, no. Did she become now or she? もう以前からムスリムだったわけですか。その2つは信じているので。信仰告されたわけではない。はしてない。She has already been believing in those two, but I haven't taken shahada. Would you like to take the shahada? 信仰告されます？考えます。I would think about it. No, if she believes these two things for so many years, for so many, now if you believe there is one God, if you believe Prophet Muhammad is a messenger, then you have to accept it and then go ahead. それは私の中にある神と私の距離の問題だと思っています。I believe that this is an issue of the distance between myself and my God. 先生が言われたのは、もうすでにこれまでにもこの2つの基本的な点を信じてきてこられているのならば、もう信仰告白をなさってNo, because if you accept it, the chances of you going ahead is more. Otherwise you get stuck there. You go to standard 2 and get stuck there. If you accept it, the chances you go ahead is more. You learn more and you become a more practicing Muslim. But you have to agree and say the shahada, that's important. 今ご自分でムスリムですと言ってくださったわけですから、信仰告白をきちっとされることでより良いムスリムになる確率がぐっと高まるわけでして、でもそうでないとその確率は約束されないですね。神が最終的にはジャッジを下してくださると思うので信じます。それを信じます。I believe that the God would give me a judgment finally. Sure. もちろんですね。So inshallah, I pray that Allah gives you hidayah. But if you are convinced, my question is that she's convinced, but there's one God and Prophet Muhammad is the messenger. 私の問いかけというのは心から納得されているわけですよね。唯一の神がいて、ムハンマド様が知っているということ。Yes. If you believe in this, that means you're already a Muslim, sister. もうすでにムスリムでいらっしゃるというわけですよね。そうですね。Yes. But these two are the minimum things. If you believe in these two things, you're already a Muslim. You don't have to say the shahada between you and Allah. アンラ、その唯一の神様とあなたの間においては特に信仰告白は不要なわけで、もうムスリムでいらっしゃるわけですよね。はい。はい。
Yes. But normally when you say, it becomes easier for you to practice it. でも一般的には信仰告白された方がより実践しやすくなると。 Would you like to say it in Arabic? アラビア語を私に続いていただけますか？ Yes. Yeah. Oh, yes. Takbir. Okay. Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Allah Muhammadan Muhammadan abduhu abduhu wa rasuluhu. wa rasuluhu. If you can say in Japanese, I bear witness. 私は証言します。続いていただきます。 Say in Japanese, I bear witness. アッラーの他に神はないということを、アラーの他に神はない。そしてムハンマド様がそしてムハンマド様がアッラーの使徒であり、アラーの使徒であり、しもべであるということを。しもべであることを。タクビール。 Allah. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. We pray to Allah subhanahu wa ta'ala, may He grant you Jannah, and inshallah may He through you get also other Japanese to Islam. アッラーがあなたを手に And that